Ütüö күннен доҕоттор, дьэ күтүлээх сайыммыт, күөрэн турар күннэрэ, куяас да куяас, онната бу маннык күннэргэ киһи куруутун сөтүөлүүрүн эрэ дьэ саныыр. Казахстан иэни саха хириттэнэ эрэ арыычча кыракый. Уонна бу Казахстанга түрдэн аҕыс тыһынчаттан тахса араас, күөллэр, өрүстэр, бааллар. Онта хахарыгар оҕос сүүстэн тахса. Бу тинэттэххэ Казахстанга уу вопроһо күстээхтик турар, ол да буоллар, мин бүгүн үчүгэй кэпсиэхпин маҕарабын, Балхаш диэн оллох уратты күөл туһунан. Балхаш диэн күөл Робна Астана уонна Алматы иккардытыгар ортотунан устаһытар күөл. Бу күөл уратыта диэн аҥаар өттө туустаах, онтон аҥаар өттө буоллаанан киһи иһэр уута. Бии Балхаш диэн куоракка хастадаҕаны тохтоон хыдьыыбыппыт, Балхаш буоллаанан улахан куорат, онна олорон бу Балхаштан бэйэтигэр буола пляжка киирээримиппыт, аны хабыылаах эт. Ону биэхэ бу Шубар Түбэк диэн деревня тиийээрин диэбиттэрэ, ол онно уута даҕаны ыраас, онна киһи тута киирэн сөтүөлүөн сөп диэ. Манна уута туустаах, олус дьикти, ыраахтан көрдөххөнөн бу кычык муора-муораннан. Бу Шубар Түбэк кыпкыракый деревня баара суоҕа 2-3 кэрэ киһилээх. Ити биир улусана аастыбыт, ити барыта бии деревня буолар. Огунан биһи деревня буолбакка бу Балхаш күөлгэ хөтүүлүү кэлбиппит. Уута кыдьык дьэҥкирэ ырааһа, сылааһа, уонна наһаа дьикти туустаах кыдьык туу самтана кэлэр, уонна бу манна Астанааттан да Алматыыттан да хүрдээн элбэх киһи кэлэн хынньанар, хөтүүлэн, доохуйан астынан барар ире. Олох боростойдуу, уонна манна улахан тутуу өссө баралык, ол хиндаҕаны билигин маннык ыдьар ордуга буолуу диэханаатыбыт. Куяас күн маннык сөрүүн уга устан умсан ылар олус да чүэте видеоны сөбүлээп боллаханы лайк уна соруттар миэхэ.